Ísland hafnaði í þriðja sæti í sínum riðli í A-deild þjóðadeildarinnar en Serbía í öðru sæti í sínum í B-deild. Liðin mætast því tvívegis og sigurvegarinn í innvíinu tryggir sér sæti í A-deild. Það var ekki að sjá að serbneska liðið var að spila mikilvægan leik en fámennt var í stúkunni á sportski sendarvellinum í Stara Pasova þegar flauta var til leiks. Íslenska liðinu gekk illa að halda í boltan fyrstu mínútunnar og serbarnir ógnuðu. Á 19. mínútu fekk Tijana Filipovic boltan inn í teig og afgjöldi hann frábærlega í netið og staðan þá 1-0. Fjórum mínútum síðar tók Sveindís Jane Jónsdóttir langt innkastin í teig heimakvenna og eftir nokkuð fát lag boltin af Alexandru Jóhannsdóttir og í netið og staðan þá jöfn 1-1 og þannig stóð enn í hálfleik eftir nokkuð slaka frammistöðu íslenska liðsins. Og síðari hálfleikurinn byrjaði eins og sá fyrri endaði og sóknir Serba dundu á marki Íslands. En heimakonum tókst til allrar hamingju ekki að nýta færin. Á 83. mínútu fekk Dina Blagojevic sitt annað gula spjald og þar með rautt og Serbar manni færri. Íslandi tókst ekki að nýta sér liðsmuninn og leiknum lauk með 1-1 jafntefli.